أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، إمام المتقين، سيدنا وإمامنا وقدوتنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukrillah. Sama-sama kita ucapkan ke hadratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam tidak lupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu, maka marilah kita bersama-sama meneruskan daripada pengajian kita pada hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Adapun miqat makani bagi ihram dengan umrah pada orang yang di negeri Makkah, maka yaitu tanah halal. Memadailah yang sahampir-hampir tanah halal kepada Makkah, pada barang pihak yang dikehendakinya. Maka barang siapa yang ada ia di dalam Makkah, hendaklah ia keluar ke tanah halal karena ihram dengan umrah. Maka jika ihram ia dengan umrah di dalam tanah haram, sahlah ihramnya. Tetapi hendaklah ia keluar ke tanah halal kemudiannya, supaya lepas ia daripada dosa. Dan karena jika tiada keluar ia ke tanah halal, niscaya berdosalah ia lagi wajib atasnya dam. Bagi orang yang berada di tanah haram, bagi orang yang berada di tanah haram, orang nang berada di tanah haram itu kalau melaksanakan umrah, wajib orang itu keluar ke tanah halal. Nang mana nang parak lawan inya? Handak ka Tanaim situ kah, handak ka Ja'ranah kah, handak ka mana kah, pokoknya di luar dari tanah haram sudah. Kalau inya maambil mikatnya, beniat ihramnya dalam umrah tadi di tanah haram, maka kena sudah tuntung tawaf sa'i, bisa aja kaytu. Tapi kena tuntung sudah tawaf sa'i, wajib inya tu keluar daripada tanah haram situ pulang. Seandainya inya kada keluar dari tanah haram sesudah tawaf sa'i, padahal inya tadi kada maambil mikatnya di luar tanah haram, yaitu di tanah halal, maka badosa dan wajib orangnya itu bayar dam. Nah, jadi orang Makkah sana apabila handak baumrah, maka baniat umrahnya itu wajib keluar daripada tanah haram itu. Ka tanah halal ngarannya. Ini haram tuh halal lawanannya. Cuma lain pada haram nang kaya kita dimakan kada bulih, dijapai kada bulih itu lain. Maksud tanah haram di situ yaitu haram daripada mengerjakan sesuatu nang kada pantas di dalam cara-cara, di dalam kalakuan nang kada bagus, atau haram, tanah haram di situ maksudnya tanah nang suci, bagus, haram daripada sesuatu nang kurang pantas dilakukan di lain, di sana lebih lagi kada pantasnya. Nang kaya orang tuh lah, ini jar kawasan bibas rokok. Ada kalau tulisannya, ini kawasan daerah bibas rokok. Kada mun nang bibas rokok nang sakahandak barokok nah itu kada. Artinya kadada istilah rokok di sini. Ini kawasan, ini daerah nang bebas rokok. Artinya keluar daripada urang baruku itu kadada sama sekali urang baruku sini. Keluar daripada ruku daerah ini kadada sama sekali urang baruku. Nah, jadi tanah haram itu kurang lebih kayak itu maksudnya. Bukan tanah haramnya itu haram dijajak, haram didiami, kada, cuma haram di situ maksudnya tabalik tu lah, suci. Haram daripada perkara-perkara nang kada pantas dilakukan di sana lebih daripada di lain larangannya. Jaka di lain tu misalnya badusa manggawi maksiat satu, di sana labih dah. Karena kebaikannya kan kaitu kalo, urang melaksanakan kebaikan di tanah haram itu lipat gandanya 100.000 kali lipat. Melakukan kebaikan di tanah haram Makkah diberi pahala 100.000 kali lipat. Maksiatnya pang ganal jua. Maksiatnya ganal jua. Inya kebaikannya banyak, kemaksiatannya ganal jua dosanya. Kaina kada mangarti tulak ka Makkah. Ada aja kisah tahu, karamput kah bujur kah kada tahu lah kisah tuh. Bediam. Urang ni handak tulak jua. Datang maambil mikat, datang maambil ihram. Di mana? Di Tanaim situ. Lalu tuntung bapakaian kalo sudah nih. Lalu jar taksi, haram, haram jar. Kada jadi babuat. Dikira sidin haram nang kada bulih dibuati nitu muturnya. Tetang harian kada tatulak ka masjid. Kanapa? Bah manyambang mutur. Haram jar taksi kan kaitu. Artinya ka masjid haram kah kaitu maksudnya nah. Haram inya. Bajauh sidin. Padahal di urang maksud haram di situ ka masjid haram kah, kan kaitu kalo supir taksi di sana tuh. Haram inya. Artinya ka haram ke situ nah. Ini haram di kampung aja tahu. Kada jadi babuat. Setengah harian kada tatulak ka masjid aja. Nah, jadi orang yang berada di tanah haram itu pahalanya besar apabila dilakukan kebaikan. Apabila dilakukan kejahatan pulang, maksiatnya besar jua. Sama ya, orang nang berpengetahuan tuh lawan kada berpengetahuan berbeda. Orang nang berpengetahuan kalau sidin beribadat, ibadatnya jauh daripada orang nang ibadat nang jahil. Ibadat orang nang berpengetahuan lebih hebat daripada orang nang kada berpengetahuan pahalanya. Tapi dosanya pang, dosanya orang nang maksiat, orang berpengetahuan maksiat lebih besar dosanya daripada orang nang kada berpengetahuan maksiat itu. Lebih ganal dosanya. Kalau pang mantangan hudah mangaji ini asa bibas saja dosa sakahandak, jangan. Orang nang mengetahui hukum lebih ganal dosanya, lebih besar daripada orang nang kada tahu. Maka itu jar baik kada usah tahu sama sekali. Oh, itu ganal lagi dosanya. Itu baumuran badosa aja. Kan orang nang kada menuntut ilmu dapat dosa siang malam. Karena hidup ini kada bisa, kalau handak bagus, kalau handak salamat, kada bulih keluar daripada jalur hukum agama. Sedangkan belajar kada, nyata ai salah banyak. Jadi jangan. Orang beribadat di tanah haram jauh banar pahalanya lebih daripada di kampung. Tapi maksiatnya pang jauh banar pulang ganalnya daripada di kampung. Mencuntan di sana, merampok, mencuri, menjambret. Di higa Ka'bah tuh ya, tuh mencupit, mencupit gitu ya. Banyak aja tuh dahulu kayak itu. Di Masjidil Haram bapacaran. Bahari banyak kayak itu, dahulu banyak kayak itu. Urang tarawih, inya bapacaran di barak, di Masjidil Haram tuh ada ngarannya Babul Fatah. Babul Fatah situ. Dahulu di situ rami urang dudukan-dudukan di luarnya tah, di halamannya, di muka Babul Fatah tuh. Situ luas dahulu halamannya. Luas dahulu. Dudukan di situ. Oh, ada nang bapacaran, urang tarawih. Ini bapacaran. Hah? Banyak kaya maksiat. Di masjid tah, lawan di luar masjid lain. Kita tuh bapandir urusan biasa aja, urusan biasa maksudnya kada jadi pahala. Di luar masjid kada apa-apa. Tapi kalau dalam masjid bapandir nang kada jadi pahala, badosa. Apalagi nang jadi dosa sama sekali makinnya. Jadi masjid itu pabila bapandir nang bagusnya aja, nang jadi ibadatnya aja. Pabila kada bapandir nang jadi ibadat, badiam. Karena itu tempatnya tempat nang istimewa. Jadi Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki, barang siapa berbicara pembicaraan, barang siapa berkata-kata dengan perkataan dunia, bapandir urusan dunia, jadi dosa kada, jadi pahala kada. Pandir dunia nih, niscaya orang itu akan, apabila mati, akan gelaplah kuburnya itu. Mun kubur tu kadap, berarti tasiksa kala. Artinya tasiksa, enggak kita nih nah nyaman tarang, lalu pajah lampu, uma bingung sama sekali. Tasiksa kan apa tahibur kan itu? Tasiksa kalau ngarannya. Han, jadi di masjid, di tanah haram itu dilakukan kebaikan banyak banar pahalanya, lakukan kejahatan banyak banar dosanya pulang. Nah, itu aja di masjid kah, di langgar kah, itu jua. Nah, kaya itu jua urang beilmu. Urang nang beilmu maksiat itu lebih jauh, lebih jauh, lebih besar dosanya dibandingkan urang nang kada beilmu maksiat. Cuma pulang lah. Kalau orang nang bapangatahuan, inya maksiat, bujur dosa ganal, tapi panambalnya banyak pulangnya paham. Mun nang jahil ini inya maksiat, bujur ai dosa tahalus, tapi inya kadada kebaikan jua. Ngarannya jahil. Urang jahil tu maksiat bisa, berbuat baik kada bisa. Lalu bujur aja dosanya tahalus sedikit, tapi kebaikannya kada bisi. Adapun orang-orang nang bapangatahuan, maksiat digawinya, misalnya orang pangatahuan tuh berbuat maksiat, berdosa jua ganal daripada orang nang mana? Ganal daripada orang kada bapangatahuan, dosanya naik pulang. Tapi kebaikannya banyak jua pulang. Nah, jangan tatutupi aja. Jadi tatap ai nang perlu itu belajar jua dahulu, mengaji jua, jadi orang baik jua, jadi orang tahu jua. Jadi kada sama jua lah, hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun tu kada sama jua orang bapangatahuan lawan kada tu. Tauntung orang bapangatahuan jua lagi daripada kada bapangatahuan. Tauntung orang bapangatahuan jua daripada nang kada bapangatahuan lagi. Urang kada bapangatahuan itu inya baik tu lah, kalakuan tu baik, bisa kada jadi baik. Hah? Coba urang kada bapangatahuan, inya sumbahyang jua, tapi inya kada tahu menjaga hati, kada tahu pambatalnya. Ya, pak melihat nara. Maka ngarannya manurutin ini apa nang dilihat, apa nang didengar. Sedangkan gawian ibadat tu ada nang kada bisa didengar dan ada nang kada bisa dilihat. Contohnya niat. Misalnya melihat niat. Kawalah kita nang lain ini mendengar niatnya kawan. Kemudian pulang kada mangarti kena nang membatalakan ibadat, ria, ujub, sum'ah, takabur. Mun nang bapangatahuan, inya tahu. Nah, jadi untung nang bapangatahuan jua lagi daripada nang kada bapangatahuan. Jadi jangan jadi sasambatan lah. Jangan jadi sasambatan. Ini ada rajinan nang manyanyambat tu. Nyan jar. Bapangatahuan alahan nah daripada nang kada bapangatahuan. Kada. Kada. Bapangatahuan itu jar kalakuan kaya itu jahat daripada nang kada bapangatahuan. Bujur pintangan situnya, tapi kebaikannya jua banyak jua bisinya. Mun kada bapangatahuan ni kebaikan kada bisi ha. Kan taguring mendangar. Kasihan. Nah, Nah, jadi dijaga. Kalau sudah mengaji, sudah belajar, itu dijaga. Jangan ai lagi menggawi nang kada bagus, kada bagus, nang kada baik, kada baik, nang jadi hukum maksiat, jaga. Dosanya lebih besar daripada. Nah, urang nang beilmu pang, beibaratnya ganal daripada nang kada beilmu. Lain, lain. Urang nang beilmu itu lawan hatinya ibadatnya. Nang kada beilmu ni kada kawa sampai ke hatinya, kada mengerti urusan hati itu. Nah, jadi bujur aja. Nah, kaya di Makkah tadi. Maksiatnya pabilanya anu ganal banar, tapi kebaikannya ganal banar jua bilanya begawian. Cuma nang bagusnya pang, kaya hidup dalam dunia ni jua. Urang telah beusaha cangkal, beusaha rajin, lalu hasilnya banyak. Kemudian belanja ni kada tapi rajinan, bah sugih ai capat. Ya kalo? Kada burus hidup. Hidup kada burus. Kada pai lanja, kada haran duit. Pemasukan banyak, tapi pengeluaran kada tapi ada, capat ai sugih. Coba pang, pemasukan banyak, tapi pengeluaran banyak jua, kada jadi sugih. Habis-habis bakas batutukar aja. Nah, itu jua, kebaikannya banyak, kebaikannya banyak, tapi dosanya banyak jua. Nah, bisa kada tantu jadi orang selamat itu. Jadi nang bagus itu, kalau kita tuh misalnya di Makkah, tampulu kita di Makkah, banyaki nang baik aja, supaya bujur-bujur membawa ke, sebujur-bujur keluar dari sana, kita banyak banar mendapatkan kebaikan dari Allah dengan sebab kita beribadah di sana. Nah, kaya itu jua. Tampulu mumpung kita hidup belajar agama, mempelajari ilmu agama, maka usahaakanlah melakukan kebaikan, karena di situ dapatnya nilai kebaikan nang banyak. Sayang kalo tak kesempatan nang bagus lah, kesempatan nang hebat. Urang ahli ilmu, urang ahli ilmu itu diberi pahala jauh daripada urang nang kada ahli ilmu. Nya lain ibadatnya. Lain. Inilah kaya contoh aja kaya di dunia tah. Hanyar 3 bulan inya begawi, gajihnya ganal sudah, inya hudah jadi PNS. Ani 3 tahun sudah begawi, tapi muhunur. Han? Muhunur masih. Ini 3 tahun begawi nih, tapi muhunur. Muhunur kalo nang kada diangkat urang tah. Muhunur kah? Berapa ada gajinya? Ini 3 bulan aja ganal daripada 3 tahun. Kenapa? Inya resmi diangkat karena ilmunya sampai. Ilmunya ada. Kemudian urang menerima pulang. Kaya itu jua, apabila urang nang berilmu beribadat, Allah menerima lebih besar daripada urang nang kadada ilmu ini ibadatnya. Ini nang bagus tu urang beilmu jua. Sambil mengaji, sambil baamal tu ganal pahala ibadatnya. Mengaji itu biar nang kada bakurinah ka pesantren. Pokoknya di mana ada pengajian nang bujur-bujur aja tah. Umpat kita mendangar. Meliot napa kah? Meliot HP kah? Meliot apa kah? Cuma nya bila kita kada mendatangi itu, pahala mendatanginya kadada, ilmunya tetap dapat. Itu aja. Ilmunya tetap dapat, dosa itu pang, dosa pang, dosa siapa? Urang kalau kita tuh belajar nang jarak jauh. Maksudnya kada langsung datang ke majelis itu, itu lepas kita daripada kewajiban sudah. Artinya terpenuhi sudah kewajiban untuk menuntut ilmu. Sebagai penuntut ilmu masuk kita, sebagai orang nang menuntut ilmu masuk, lepas kita daripada tuntutan menuntut apa, sudah masuk kita dalam tuntutan menuntut ilmu, kada berdosa lagi karena sudah mengaji. Walau kada, cuma kurangnya kada dapat pahala nang mendatangi tadi. Ilmunya dapat, pahala mendangar dapat, pahala mendangar dapat, ilmunya dapat, kemudian kewajiban sudah dilaksanakan, cuma pahala datang dan duduknya itu nah nang kadada. Pahala datang duduknya tuh, kan datangnya itu ganal banar pulang pahalanya. Setiap langkah orang nang berjalan menuju majelis ilmu, maka dicatat beberapa kebaikan. Kaki nang kanan melangkah untuk menuju kebaikan, maka mendapat beberapa kebaikan. Kaki nang kiri melangkah, maka akan menggugurkan berapa kejahatan. Itu kalau urang nang berangkat mendatangi, nah itu keistimewaannya pulang. Kemudian duduknya di sana pang, duduk di dalam lingkaran urang menuntut ilmu nitu napa? Ganal banar pulang pahalanya. Duduknya di situ mengantuk kah, mengaruh kah, maigau kah? Duduk di majelis itu pulang, ganal jua pahalanya. Duduknya orang di majelis ilmu 1 saat lebih baik daripada ibadah 1000 rakaat. Itu pulang ganalnya pahalanya. Jadi kada sama lawan urang nang misalnya kita melihat kaya kita urang baacara di Jakarta, kita di rumah aja melihat nonton di TV atau di HP, ya kurang pang pada urang itu. Cuma sudah kita malah apa, sudah kita menjalankan kewajiban, sudah. Kemudian pahala mendengarnya ada, pahala mendengarnya ada, kemudian pahala apa, kewajiban sudah terlaksana, ilmu dapat jua, kemudian mendengar dapat pahalanya jua. Cuma di tadi pahala mendatangi, keuntungan mendatangi kadada, kemudian lagi nang duduk di situnya kadada. Mendatangi itu napa? Setiap sesuatu nang diliwati, nang diliwati itu memintakan ampun kepada Allah. Meliwati rumput, rumput mintakan ampun kepada Allah. Meliwati samut, samut mintakan ampun kepada Allah. Meliwati menjajak batu, batu mintakan ampun kepada Allah. Sampai ujar Nabi, ikan-ikan nang ada di laut pun memintakan ampun kepada Allah atas dosa-dosa nang dilakukan oleh penuntut ilmu tadi. Kenapa jadi perhatian banar? Daripada saking mulianya orang menuntut ilmu sampai dapat perhatian dari binatang-binatang nang jauh-jauh daripada awaknya, dirinya, ya tetap perhatian. Kan urang tuh semakin diperhatiakan urang menunjukkan semakin mulia, itu kalau urang, ya kalo? Hah? Semakin diperhatiakan orang, semakin orang itu bernilai mulia. Itu kisahnya. Jadi bagus saja nang kada sampat datang belajar, ya maliwat napa? HP kah? Maliwat apa lagi ngarannya? Bisa jua. Itu nang penting salamat dahulu daripada dusa kada manuntut ilmu toh, itu nang penting. Itu nang penting. Kan dusa besar pang. Kenapa jadi dusa besar? Wajib kalo. Menuntut ilmu hukumnya wajib. Dan ilmu agama ini kalau kita dengar itu, kalau kita sudah tahu masalah ilmunya, orang nang kada tahu dengan sebab menuntut ilmu jadi tahu. Orang nang sudah tahu pang menuntut ilmu jua menambah derajat pangkatnya, kedudukannya di sisi Allah tambah tinggi. Kaya orang telah udah jadi camat, sakulah lagi. Urangnya sudah jadi camat kan pintar kalo sudah tah. SD sudah sidin, PAUD sudah. PAUD sudah, TK sudah, SD sudah, SMP sudah, SMA sudah, kuliah sudah. Lalu betitel sudah, jadi camat, sakulah haja. Nah, itu tuh lihat ha, cagar manaikakan derajat sidin toh, gaji sidin kah babanyak, pangkat sidin kah batingkat ta. Ampih jadi apa ngarannya tadi, camat, jadi kapala dinas. Bila kada bisa, bisa jadi sekda kaina tuh. Nah, kada paham kam arti sekda. Tahu nang kayu batungkih aja kada paham sekda. Nah, itu untungnya. Jadi kan biar udah alim kah, biar sudah bapangatahuan kaya apa kah hebatnya, sudah jadi tuan guru, sudah jadi ulama besar nang kaya apa kah, mun ada majelis ilmu, duduk ha di situ, kada rugi kada. Itu menambah kedudukan kemuliaan kita. Ada urang, kebanyakan urang tuh salah paham. Mantangan sudah beilmu, asa gengsi duduk di majelis ilmu karena asa randah diri, dianggap kaina kaya urang hanyaran bisa ha lagi, kalau kada mau lagi. Salah. Urang tambah kemulia. Jadi Sakumpul tuh bahari. Sakumpul tuh. Wah, banyak guru-guru nang tuha-tuha hadiran. Di samping guru labih daripada nang lain, di samping guru itu, guru tuh diberi Allah kelebihan daripada nang lain. Dan urang nang tuha-tuha tuh paham sidin bahwa kemuliaan menuntut ilmu, bahwa pahala menuntut ilmu. Ada gampang dihadiri Sakumpul situ bahari kam, sekali sedikit nang alimnya nang dudukan di situ. Husin Dahlan bahari. Husin Dahlan tuh alim sidin, alim banar, banyak banar sanad-sanad nang kaluarnya sebab apa, maliwat sidin banyak. Usman Jalil bahari, oh, Usman Jalil tu alim banar. Apalagi kan kalau masalah faraid. Jar Guru Sakumpul bahari. Jar Guru Sakumpul dahulu. Kealiman Guru Usman Jalil tuh masalah faraid nih. Urang nih lah misalnya kaya ikam nih nah. Kuitan nini ikam tu mati. Kuitan nini ikam maninggal, kada babagi warisan. Kamudian nini ikam pulang maninggal, kada babagi pulang warisan. Kamudian pulang maka ada anak sabarataan nih. Kuitan nini ikam, datu kam mati, ada anak, kada babagi warisan. Kamudian nini ikam mati, banyak anak, kada babagi pulang warisan. Nah, abah kam maninggal, hanyar babagi warisan. Nah, ini kan banyak nih. Oh, ini harta ini dari ini harus ka sini bukannya. Guru Saman Jalil jar Guru Sakumpul dahulu mamacahkan itu sambil maikat tali salawar ha, ruus dapat sidin. Nah, daripada pintarnya sidin tuh, daripada alimnya urang sidin tuh. Nah, akhir hayat sidin, sudah tutuhaan sidin sampai sidin parak maninggal, di hadapan guru aja balajar. Tawadunya urang-urang tuha bahari tuh. Bahari Haji Mahali, bahari Guru Haji Mahali itu guru, paguru tamasuk nang Guru Sakumpul tuh pernah balajar sidin, Guru Mahali. Hadir jua sidin tuh, Guru Husin Dahlan, Guru Haji Mahali, Guru Sam Jalil. Siapa lagi tuh lah? Tuha-tuha, alim-alim sudah urang tuh. Guru Sukor, Guru Sukor tuh hadir. Guru Sukor itu alimnya sidin. Kam lah, aku bisa balajar Guru Sukor tuh dulu. Guru Sukor tuh kan pabila sidin tuh malajari, mata kita kalain satumat saja. Bingung nih mencari di mana barisnya nih. Capatnya sidin baca kitab tuh. Kadang-kadang sidin bakintip ha mata nah bacaan itu, rupanya hafal kitab sidin tuh. Alim banar sidin. Urangnya sederhana ha. Guru Sukor itu sederhana aja potongan sidin. Surban kadang-kadang sidin bapuntal-puntal biasa aja. Mun bulang sidin asal talilit kaitu aja. Wah, harat di buhan kam nih bulang sidin. Tapi sidin liwar alimnya. Kam bila batakun lah masalah kalau Guru Sukor, Guru, apa nih hukumnya? Kayapa masalah ini nah? Hukumnya nang kayapa nih masalah ini? Oh, jar sidin, itu masalahnya andaknya di dalam kitab anu, jilid anu, halaman saanu, baris saanu. Sidin kada bisa menjawab nang secara utak pikiran biasa aja, secara kitab sidin baca. Alimnya sidin tuh. Bakintip sidin, aku bisa belajar dulu. Subuh bisa belajar sidin dulu. Bakintip sidin, jangan baca sidin. Urang-urang alim itulah. Tawadu-tawadu pulang. Guru Rasad, Guru Rasad bahari hadir jua sidin. Guru Rasad tuh kalau membaca tafsir sidin bapajam aja. Sidin hafal tafsir Jalalain tuh hafal. Sorang baca aja sing ngalihan. Membaca aja ngalih banar. Apalagi mamaknai, apalagi mah Guru Rasad tuh hafal aja sidin tafsir Jalalain, hafal sidin tafsir Jalalain. Sidin bahari malam Kamis belajaran kitab tafsir Jalalain di Masjid Al Karamah tuh. Bahapal aja sidin. Oh, pajam aja kitab aja, hafal. Kami banar urang-urang tuha-tuha bahari itulah, alim-alim. Nang takumpulan itu hadir. Luar biasa Guru Sakumpul tuh. Di samping sidin tuh lah, di kaaliman kasalihan sidin tuh urang nang manguya, urang nang malihat, urang nang mamparhatiakannya. Urang-urang nang hibat tuh mamuji lawan sidin. Urang-urang salih nang lain tuh ngalih handak mancari kada tahu. Urang-urang salih nang ada di dunia nih, urang-urang salih nang ada di dunia itu bilang hampir sabarataan tahu lawan sidin. Nah, itu urang nang hibat tuh, urang nang hibat jua maakui. Ini jangan dipadahakan aku manggibah urang lah, jangan. Daripada hibatnya sidin. Alhamdulillah kita bisi paguruan nang kaitu nah, ya kalo. Mana bisi, mana paguruan kita, mana sadairah lawan kita pulang. Mudahan ai kita anu napa tu ngarannya dapat berkah sidin tah dan dapat madat sidin dapat. Hadir situ dulu rami banar. Sakumpul tu pangajian tuha-tuha. Nah, karena apa? Urang di majelis ilmu itu bukan sekadar maharap ilmu haja batambah, tapi derajat di sisi Tuhan tambah meningkat. Nah, jadi apabila urang alim, Orang nang beilmu, orang nang pelajari ilmu, ibadatnya lain daripada orang nang biasa. Tapi orang nang apabila-nya maksiat pang, dosanya lain jua. Kam tadi ke masjid lah? Kam ke masjid lah tadi? Ke masjid lah? Hari Jumat kalo tadi? Masjid mana tadi? Masjid mana? Masjid inilah. Nah, ada kalo ujar hatib tadi. Ujar hatib tadi bicarakan dah kalo sepaling murka Allah Ta'ala melihat orang nang berpakaian-pakaian nang bagus-bagus, maksudnya pakaian urang alim lah, pakaian kanabian, pakaian seperti nabi, tapi akhlaknya jahat. Wah, pina mantap tajakan kupiah, sembahyang kada. Ada kalo hadis Nabi, hadis Nabi tadi bacakan hatib tadi. Ada kalo hadis bacakan tadi, guringan nah khutbah tadi. Sepaling orang, sepaling murka Allah Ta'ala kepada seseorang hamba nang pakaiannya penampilan pakaian kanabian, karasulan, maksudnya pakaian nang bagus-bagus, begamis, besurban, macam-macam, tapi kalinya kalakuannya kada bagus. Mun pakaian kada bagus, kalakuan kada bagus tu wajar. Tapi ini pakaian-pakaian nang bagus, tapi kalakuan kada bagus, ya manipu ngaran. Paling kada katuju Allah Ta'ala, inya salah pakai. Betapih, kaya sekolahan pesantren nih, bakupiah, betapih, baju putih, bibinian di belakang dibawa, soalnya membawa pacar. Hah? Itu ganal dosanya daripada orang nang pakaian biasa aja. Paling murka Allah Ta'ala kaya itu. Jadi kalau sudah kita bapakaian nang bagus, nah, kalau pakaian nang bagus, misalnya kita bagamis kini, nah, kita basurban, kita bagamis, bawa baibadat, ganalan pahalanya. Kita baju bagamis putih, basurban, lah, bawa baibadat, lebih besar daripada kita kada basurban, lebih besar daripada kita kada bagamis kaya ini. Pahalanya tah. Tapi kalau maksiat pang, oh, lebih dimurkai Allah berpakaian kaini daripada orang nang kada pakaian kaini. Ada kalo tadi dibaca di hatib tadi baca. Jadi kalau sudah pakaian, makanya kaya basurban nih aja, kaya basurban nih, ada aturannya orang dahulu tuh. Kada wani ja basurban. Kam di Martapura tuh bahari lah. Di kita ini kan karena maamalakan sunnah Nabi dan dalam ibadat jua tah. Di luar pada kaini kan kada basurbanan kaini. Di Martapura ti kam bahari lah, sampai wahini pang mungkin. Pabila kada guru, jarang baandak surban di bahu ni, bahari pang nang nyata. Pabila kada guru tu jarang talihat baandak surban di bahu. Jarang. Memang orang tahu aja sunat tu, apalagi mun sampai babulang basurban ni, bah. Kalau orang tu balum, kalau di Martapura tu sampai basurban babulang kaini, itu bahari luar biasa, urang alim banar. Tinggal sini aja, alim banar. Mun nang bangsa kada alim, apalagi kada wani lagi makai itu. Kada wani mamakai itu. Surbanan bahari pulang. Kecuali guru-guru. Urang menjaga tah, menjaga. Bujur aja, urang tahu aja sunat, tahu aja. Tapi ibadah melaksanakan sunat, ya kalo, bagus. Tapi urang lebih menjaga adab pulang. Jadi sama bagus saja di urang. Jadi orang berusaha untuk baik sambil mengamalkan nang sunat. Bagus kalau kaya itu caranya. Ada nang misalnya meninggalkan sama sekali, jangan. Orang kita disesuaikan. Kalau kita sudah belajar, kalau sudah kita berpakaian kaya ini, jauhilah kejahatan. Karena kejahatan itu lebih besar jahatnya, murkanya Allah daripada orang biasa tadi. Kita harus tahu kisah-kisah orang bahari itu, harus tahu, karena akhlak-akhlak orang bahari itu jauh lebih hebat daripada kita-kita wayah ini. Jadi kalau kita hendak berakhlak, belajarlah dengan orang-orang dahulu atau belajarlah lawan orang nang pernah duduk lawan orang-orang tuha dahulu. Surban aja lah, ada aturannya dahulu. Ada kita ni kan kada baaturan lagi ya, Mak. Ya, spesial maamalakan sunnah Nabi itu nah, dulu. Mun bahari itu ada. Apabila kahiga ka sini ada buntutnya nih nah, ada. Apabila sudah kahiga ka ini ada ahli urang nang mendalami ilmu fikih bahari. Surban ni kahiga sini. Nah, kalau orang nang mendalami benar masalah ilmu tasawuf, ka tangah sini nah buntutnya nih. Nah, kalau orang nang sudah anu, ada jua hilang lalu, dilipat lalu nih. Jadi kita ini kada beraturan lagi pang. Mengamalkan sunnah Nabi tuh bisa kisahnya sudah. Daripada di urang tuh nah aturannya. Sampai kena pulang nambah tukup talingan, ada pulang nih tuh, lain pulang kedudukannya. Nah, ada kalau bepulang hilang talingan nambah tani, itu ada pulang kedudukannya. Ukurannya ada pulang kan. Oh, ini masih kayak ini, seini aja ukuran panjangnya nih nah, ada. Oh, ini libar lagi, ada. Guru Sakumpul tuh surban rasanya halus. Kada ganal kayak nang sudah akhir-akhir tuh kada. Nah, sudah nang tuha-tuhanya banyak meninggalan, ada isyarat-isyarat jua mungkin daripada guru-guru sidin, hanya bagana. Ini ada ukurannya. Ada ukurannya. Habib Umar bin Hafiz tuh, surban sini rasanya biasa halus. Datang kena ke Habib Abdul Qadir Jeddah, tambahi di sini lagi ukurannya, mitirannya, tambah pulang. Karena besarnya itu ibadat tergantung kepada makamnya itu seseorang. Nah, itu caranya. Itu ada kita kan niatnya amal sunnah Nabi itulah. Kita kan ada kedudukan kayak di urang tuh kada. Itu rapinya di urang, susunan urang dahulu tuh rapi benar dulu. Tambahi sih pulang tahunya ditambahi. Nah, kita wahini besurban bagus saja jua, sunnah jua, sunnah jua bagus saja. Apabila dalam ibadat kita besurban itu bagus jua. Ibadat nang lain sudah tapi banyak kita nang kaitu-kaitu barang digawi mambanyaki ibadat tah. Ibadat. Jadi jangan mahina ka urang kena. Bah aja mangaku wali kutub aja pina hilang talingan. Ya ada kaitu. Urang ittiba, urang manuruti guru-guru urang bagus saja. Nah, aslinya tuh kaitu bahari. Karena zaman wayah ini kada tapi kalihatan lagi nang kaitu, kada apa-apa ya kita turuti nang kaitu. Lebih baik manuruti pakaian urang soleh daripada pakaian urang kafir. Ya kalo? Lebih bagus manuruti pakaian urang soleh daripada manuruti pakaian urang kafir. Ini kadang-kadang manuruti pakaian urang soleh jadi hinaan, jadi bahan tertawaan, tapi banyaknya urang berpakaian-pakaian nang kafir nitu kada menjadi hinaan dan kada menjadi bahan tertawaan. Bagus saja nih tuh, bagus saja. Cuma dahulu tuh aturan-aturannya kaitu. Ada kita wahini kada sanggup ilmunya lagi nang kaitu. Kada sanggup lagi. Tangan baju bahari urang jubah ini libar. Nah, ini ada ukurannya jua. Bila ulama-ulama besar tuh bahari ganal tangan baju nih. Kada nang kaya kita-kita nih kada, libar tuh pang sakilan labih. Makanya ada kalau di dalam hadis kah apakah perkataan ulama kah? Kabbiru, jar, besarkan imamah engkau dan libarkan tangan baju engkau, jar. Ada itu. Karena itu pakaian-pakaian orang-orang soleh, ittiba, kita menuruti. Bagus nuruti pakaian orang soleh daripada pakaian orang kafir itu. Bagus saja kita menuruti, niatnya kita menuruti ittiba, mudahan dapat berkah sidin karena katujuan sidin. Urang tuh apabila menuruti mesti katuju kada? Katuju. Apabila kada katuju nya mau menuruti ah. Lantaran ada hati cinta, senang lawan itu lagi menuruti. Misalnya kita besurban, mengikuti, menuruti cara orang-orang ulama-ulama, habaib-habaib Hadramaut, berarti senang kita lawan orang-orang itu. Bagusnya menyenangi orang-orang soleh. Kita besurban misalnya menuruti Guru Sakumpul, mas berarti senang lawan sidin, cinta lawan sidin. Karena orang-orang saleh itu kita ikuti bersambung kepada ikutan kepada Rasulullah. Karena mereka itu nang diikut Rasulullah jua. Jadi kita mengikuti Nabi, Handak kada ngalih kita menghubungkan diri dengan Nabi tuh, ikuti, umpati cara-cara orang-orang nang sudah menjalanakan cara-caranya Rasulullah. Nah, jadi dijaga ya kita kalau sudah misalnya batapih, bakupiah, bagamis, dijaga ya. Jangan tapi nang kalakuan kada bagus lah. Karena itu jadi di dalam hatib tadi khutbah dah lah. Berpakaian pakaian nang bagus tapi berperilaku perilaku nang kada bagus, itulah orang-orang nang paling dimurka oleh Allah Ta'ala. Nang paling benci Allah melihat hambanya, yaitu berpenampilan, berpakaian pakaian nang bagus tapi berperilaku perilaku nang kada bagus. Wah, bebulang, begamis, tapi pahirian. Kada bagus. Bebulang, begamis, tapi bakhil. Kada bagus. Bebulang, begamis pulang, tapi kada sumbayang tadi. Kada bagus. Itu paling dibenci oleh Allah Ta'ala. Nah, jadi tanah tadi lah. Dan tempat yang terafdal bagi ihram dengan umrah itu yang bernama Ja'ranah bacaannya. Nang paling afdal orang mengambil mikat untuk melaksanakan umrah itu ngarannya Ja'ranah. Adalah antaranya dan antara Makkah 12 mil. Antara Makkah lawan Ja'ranah tuh 12 mil. Kalau kada salah kita mendengar kisah orang tuh 25 kilo kah? 25 kilometer antaranya. Ja'ranah. Itu lebih afdal jar sidin. Kemudian yang mengiringi dia pada fadilat yaitu Tan'im, Tan'im, Tan'im. Di sini bacanya Tan'im. Nomor dua, pahala nang kedua, pahala nang nomor dua sesudah Ja'ranah yaitu Tan'im. Berapa antaranya Mekah? 3 mil. Berapa nih itu ya? Kalau kada salah orang berkisah nih itu 9 kilo kah? 7 kilo kah? Mekah lawan Masjidil Haram lawan Tan'im situ. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruhkan ia akan Siti Aisyah radhiyallahu anha ihram dengan umrah di sana dan dinamai ia sekarang itu dengan Masjid Aisyah. Kemudian yang mengiringi Tan'im pada fadilat yaitu Hudaybiyah, antaranya dan antara Makkah 12 mil. Jadi mikat nang paling afdal bagi orang nang di daerah Makkah atau nang datang langsung ke Makkah, nang paling afdal mikat itu, kadanya orang nang sudah berada di Makkah, nang paling afdal mikatnya itu di Ja'ranah, nang kedua mikatnya itu di Tan'im, dan ketiga mikat nang paling afdal yaitu Hudaybiyah. Tiga nih tuh. Ja'ranah Rasulullah pernah sidin langsung mengambil mikat. Tan'im itu Rasulullah menyuruh bini sidin Siti Aisyah. Adapun Hudaybiyah, di situlah tempat perjanjian antara orang Madinah berjanji babaiat kepada sidin. Perjanjian Hudaybiyah gitu lah. Perjanjian Hudaybiyah. Fathul Makkah, apa-apa itu kada ingat kita nah, Fathul Makkah kah perjanjian itu pokoknya. Pokoknya di situ ada sejarah Rasulullah mengadakan perjanjian. Nah, jadi situ mudahan aja tak ke sana jadi tahu. Ja'ranah tahu, Tan'im tahu, Hudaybiyah tahu, tahu seberataan. Inilah tempat mikat, jangan bibinian. Dikira kena mantuk mendengar. Uji mencari ai, nang mana nang bangaran Ja'ranah, tu cagar dipacari. Pina afdal jar. Hah, dari dia ambil mikat nang afdalnya. Mudahan ke sana lah berataan. Oh, kita itu tahulah mencintai tanah haram itu disuruh ada bait syair dari Rasulullah. Ada kada ingat kita bacaannya itu. Pokoknya di antaranya situ ada perkataan Nabi, "Wahai tanah haram," jar Nabi, "aku sangat cinta kepada engkau. Seandainya aku tidak diusir oleh orang-orang kafir Quraisy, niscaya aku tidak akan meninggalkan engkau, wahai tanah haram." Itu ada syairnya Rasulullah untuk tanah haram itu ada. Seandainya, jar Nabi, aku kada diusir oleh orang-orang kafir Quraisy, aku kada akan meninggalkan engkau, wahai tanah haram. Cinta Nabi lawan tanah haram tu. Jadi mun urang tu kada hakun ke Makkah tanah haram nitu, urang stres banar ah. Kada normal. Dan kata setengahnya, jadi Ja'ranah tadi lah tempat mikat nang pertama, paling afdal pertama, karena di situ Rasulullah pernah mengambil mikat. Kemudian nang kedua, nang terafdal kedua, yaitu Tan'im, karena di situ Siti Aisyah pernah disuruh Rasulullah mengambil mikat. Dan ketiga, mikat Hudaibiyah. Hudaibiyah. Waktu Rasulullah mengadakan perjanjian di situ. Dan kata setengah 18 mil, ada jua mengatakan tadi. Hudaibiyah nih, ada mengatakan 12 mil, sembahyang di sana menghendaki masuk ke Makkah daripada karena menyempurnakan umrahnya. Oh, Rasulullah kan pernah kala, Rasulullah itu pernah hendak melaksanakan umrah di sana. Waktu itu Rasulullah pertama, tahun nang pertama Nabi hendak melaksanakan dihadang oleh orang-orang kafir. Kada diberiakan oleh orang-orang kafir Quraisy. Jangan boleh masuk. Wah, sahabat-sahabat sudah hendak sarik aja sudah. Jauh banar sudah 500 kilo. Yalamlam atau Bandar Jeddah. Han, jadi mulai bahari itulah sudah dibulihakan. Sudah dibulihakan, mulai bahari sudah dibulihakan di Jeddah itu mengambil mikat. Mikat pertama Yalamlam. Bagi orang nang datang dari Yaman, kita ini termasuk dari Yaman. Kita kalau hendak ke Makkah itu melewati Yaman. Makanya urang bakapal laut bahari ada ngarannya nang diliwati itu Laut Sakatra. Nah, isa Laut Sakatra itu andaknya di daerah Yaman. Kita Indonesia ini bila handak ke Makkah itu meliwati daerah Yaman. Makanya kita termasuk urang nang datang dari arah Yaman. Di mana mikat kita? Di mana kita maambil mikat? Di mana kita baniat ihram? Di mana kita sudah bapakaian dan baniat ihramnya di mana? Yaitu di Yalamlam tadi. Atau jar sidin di Bandar Jeddah. Maksud bandar tu palabuhan. Maksud bandar tu palabuhan. Lain bandar nang urang pamainan tu lain. Ini bandar, bandar ubat lain, bandar jinit lain. Ini bandar di sini palabuhan. Jeddah di situ. Dan mikat yang datang daripada pihak Najd. Najdul Yaman dan Al-Hijaz, yaitu Qarn, dan mikat yang datang daripada di situ anaknya. Dan mikat yang datang daripada negeri Irak dan Kharsan, yaitu Datul Iraq, maka tiap-tiap daripada tiga mikat jauhnya daripada Makkah dua marhalah. Sama tu jauhnya. Ada mikat nang di Lamlam tadi atau di Jeddah, ada mikat nang di Najdul Yaman dan Hijaz, Hijaz. Dan ada jua mikat yaitu nang urang nang datang di Irak yaitu Kharasan, yaitu Datul Iraq. Nah, itu tiga mikat itu. Dan mikat yang datang daripada pihak negeri Mesir dan Maghrib, Maroko lah Maghrib tuh. Dan yang datang daripada pihak negeri Syam yang tiada menjalani akan jalan Tabuk, itu Juhfah, yakni itu suatu dusun, kampung yang telah rusak jauhnya. Terkemudian sedikit daripada Rabit, jauhnya dari Makkah enam marhalah takriban, kurang lebih lah. Dan mikat yang datang daripada negeri Madinah yaitu Dzul Hulaifah. Kalau orang nang handak baumrah, handak bahaji dari Madinah, itu mikatnya ngarannya Dzul Hulaifah, yaitu tempat yang dinamai iya pada masa ini Abyaru Ali, yaitu sumur lah maksudnya Ali. Ngaran kampungnya itu napa? Dzul Hulaifah. Ngaran daerah Dzul Hulaifah. Wahini urang menyambat Bir Ali jar. Dan jauhnya daripada Madinah itu 3 mil takriban, ialah mikat yang terjauh daripada Makkah, daripada segala mikat yang lainnya. Nang paling jauh daripada Makkah tu mana? Yaitu mikat urang Madinah. Urang Madinah. Sabanyak lah. Madinah nang tajauh mikatnya. Mudahan bisa ke sana lah. Ini setiap nang baik tu kita handak bapahala. Setiap nang bagus kita handak tu bapahala. Setiap nang kada bagus kita handak, nang kada bagus kita handak pang kada badusa, kecuali sudah tagawi. Nah, ini penyayangnya Allah Ta'ala, pengasih penyayangnya. Kita misalnya lah, kita nih misalnya melihat urang ke Makkah, kita tahu pulang di Makkah itu luar biasa nilai ibadatnya, hebat banar nilai ibadatnya. Melihat urang tulak handak banar hati, dapat pahala kita karena handaknya melakukan kebaikan tadi. Lalu bila kita misalnya melihat urang membunuh, kita melihat urang membunuh, lalu kita, "Bah, jakanya aku jagau jua, aku handak membunuh jua," itu kada dapat dosa lagi, kecuali sudah melakukannya. Menjadi Dzulhulaifah. Dan barang siapa menjalani jalan yang tiada miqat, maka jika berbetulan ia dengan suatu miqat pada pihak kanannya atau kirinya, hendaklah ihram pada tempat yang berbetulan dengan miqat itu. Salah aja itu ada sudah miqat tertentu. Yang berbetulan pada kanan atau kirinya, maka tiadalah kebilangan berbetulan pada pihak hadapannya atau pada pihak belakangnya. Dan jika samar atasnya miqat atau samar atasnya tempat yang berbetulan dengan miqat, hendaklah ia ijtihad pada menghasilkan dia. Tanggung sorang, dari Irak kada, dari Syam kada, dari Yaman kada, dari Najd tadi kada, samuan kada. Di mana? Di mana nang taparak daerah kita lawan daerah itu tadi. Dan sunat baginya mengerjakan ihtiyat, maka berbetulan ia dengan dua miqat. Dan salah satu daripada keduanya terhampir keduanya, ya kalo. Nah, mana nang parak lawan kita miqatnya tadi? Maka yang terhampir itulah miqatnya, dan jika bersamaan keduanya pada hampirnya, maka miqat yang terjauh daripada Makkah, dan jika ada yang berbetulan dengan miqat yang terhampir kepada Makkah, terdahulu daripada berbetulan dengan miqat yang terjauh daripada Makkah sekalipun. Dan jika bersamaan hampir kedua miqat itu kepada Makkah, dan kepadanya hendaklah ihram pada tempat yang berbetulan dengan keduanya miqat itu. Jika tiada berbetulan ia akan salah satu daripada keduanya dahulu daripada berbetulan dengan miqat yang kedua. Dan jika berbetulan ia seperti demikian itu, maka hendaklah ia ihram, dan daripada tempat yang mula-mula berbetulan ia dengan miqat itu, tidak harus baginya meniatkan sampai berbetulan dengan miqat yang dua. Seperti yang tidak harus bagi orang yang lalu atas jalan Dzul Hulaifah mentakhirkan ihramnya kepada Juhfah tadi. Ada situ aja sudah. Dan barang siapa ada tempat kediamannya antara Makkah dan miqat, maka miqatnya tempat kediamannya itu. Nih, misalnya urang telah diam di mana, kalau di Makkah itu, antara Makkah Madinah itu antaranya itu apa ya? Pare atau Wadi Qudaid. Ada biasa rajin di jalan tuh nah. Itu subalah Madinah sebelum Makkah. Ada ngarannya daerahnya tuh Wadi Qudaid jar. Atau Pare. Biasa Pare itu tempat penyinggahan urang. Urangnya nih, itu Pare atau Wadi Qudaid ngaran kampung nih. Pare atau Wadi Qudaid. Ini sebelum Makkah, tapi sesudah Madinah. Nah, itu ke mana pang maambil miqatnya? Maambil miqatnya di rumahnya aja. Karena inya sesudah rumahnya tadi, kalau inya handak ke Makkah, inya kada melalui miqat lagi, kada melalui miqat nang ditentukan lagi. Karena miqat sudah di belakang rumahnya, jauh sudah. Jadi kaya apa? Miqat di rumah aja sudah, beniat cukup aja sudah. Di rumahnya aja, jadi aja sudah kan. Jadi agama tuh lah kada ngalih kada, nang penting asal belajar. Agama nih kada ngalih kada, nang penting belajar. Pabila kalau kita tuh rajin belajar, terasa tuh aturan agama nih nyaman aja. Mudah aja. Nang ngalih itu, nang marasa sulit, nang marasa ngalih dengan aturan agama, urang nang kada tapi balajar. Balajar asa ngalih ha. Imbah kada kawa, imbah kada kawa badiri, jua kada sumbahyang ha. Kan karena inya kada pernah belajar, padahal kan urang kada kawa badiri, baduduk sumbahyang. Kada kawa baduduk, barabah. Barabah nih kada tapi kawa bagarak banar nah, kan nang kaitu-kaitu isyarat haja. Kada kawa baudu, batayamum, ya kalo? Bulih haja. Kamudian luka pulang di tangan kaya ini, nah ini kan anggota tangan, mun nang kana banyu, nang lain kawa haja. Muha kawa haja kana banyu, tangan nang lain daripada nang kaya impus tuh nah, jarum impus tuh. Ada kalu urang garing di rumah sakit tuh. Urang garing di rumah sakit tuh nah, baimpus kalu di sini. Baimpus kalo? Nah, baimpus kah? Itu kawalah dipacul. Kada bulih dicabut. Kada bulih. Nah, itu kaya apa? Handak batayamum, katia anggota nang lain kawa haja kana banyu. Kamudian pulang tayamum tambal. Tayamum tambal itu maksudnya nang lain kana banyu itu dikanaakan apa? Tanah, debu, katia kada kawa dicabut, kaya apa itu caranya? Sapui atasnya haja lawan banyu. Parbannya tu disapui, kaya urang sumbahyang pakai khuf. Ya kalo, kaya itu kalo semalam penjelasannya nah, dalam kitab sini jua kalo. Bulih haja, urang nang luka banar, urang nang luka parah, apabila dicabut parbannya itu akan membahayakan kepada lukanya tadi, maka diperbolehkan inya itu menyapui di atas parbannya haja. Kada ngalih kada sembahyang nih. Kada ngalih kada. Jar dokter kada jadi rapat kena ikam mun dicabut. Tabuka baumuran luka nih. Jangan dicabut, biarkan aja. Kaya apa baudu jar, sapui atasnya aja. Kada ngalih kada. Nya mun nang ngalih ini baibadat, pertama kulir dan kedua ilmunya kadada jua. Kalau nang batayamum tu urang nang kada kawa kana banyu, tu wajib, bulih diganti dengan tayamum. Mun kana banyu bulih ja, wajib dengan banyu. Wajib dengan banyu. Bulih. Karena inya apa? Kalau nyaman langsung sumbahyang aja. Jadi aturannya makin sumbahyang tu lah, makin sumbahyang itu makin apa? Makin garing tu makin sumbahyang. Karena itu bilang sudah masuk ke dalam, ke jalan mati sudah. Ya kita nang sigar ni mati jua pang. Cuma kebanyakan urang mati itu kan sebab garing, itu kalo. Nang kita sihat-sihat ini, ini gin parak mati jua hitungannya. Cagar mati jua. Tapi nang kebanyakannya urang mati itu penyebabnya garing. Jadi kalau sudah garing tah atau guring, bilang aja tuh lah. Bilang urang tuh garing. Nah, itu kan bilang di ambang pintu kematian kalau tak, jangan dilapas ibadat. Kaya apa sumbahyang? Nah, makanya parlu baisi kaluarga tu nang bailmu supaya sidin tu manataakan, maaturakan. Kaya apa cara sumbahyangnya? Oh, batisnya arahkan ka kiblat, kaitu kalo semalam. Udui dahulu. Udui dahulu. Udui. Nah, maudui ini nih, jangan nang bilang bakubui muha nih, itu habis tilam rumah sakit. Asal basah haja tangan nih nah. Tangan nih asal ada banyunya haja. Ikam misalnya bisi abah, abah kam garing. Ikam nah mahantaiakan, bah pian baniat sapuakan ka muha sidin. Jangan nang banyak banar, asal basah haja. Pabilanya, nah, tap andak ka muha sidin nang basah ini tangan. Pina kada rapi basahnya, ambilakan pulang nah, sapui pulang. Basahi pulang tangan untuk menyapui nah ini. Nang penting kan muha tu basah kana banyu, itu kalo. Nah. Pian baniat, baniat sidin, saurang nang manyapuakan. Tangan pulang, saurang nang manyapuakan. Bulih kalo urang diudui? Bulih ja. Makruh diudui itu bagi urang nang kada udur. Bagi urang nang kada udur, hukumnya diudui itu makruh. Tapi mun urang garing tu kada, itu udur ngarannya. Nah, muha diudui, muha sudah. Sudah tangan pulang. Jangan nang bilang habis-habisan keran dibawa ke situ, selang dibawa. Bah, jangan. Nah, banyu ambilakan, iko. Hantai ini nah, asal ada aja tuh nah, asal tanu. Nah, sedikit aja banyu sini, sapuakan. Ini pulang andaki sini banyu sedikit, sapuakan. Pina kada liput banar, tambahi pulang sedikit. Kada usah hibak ini, kada usah banyunya. Tuntung sini maudui, putar sini batis sidin. Ka mana batis sidin? Ka sini. Ini kiblat kalo, ka sini batis sidin. Ka sini, ya kalo? Nah. Atau kada kawa diputar ka sini batis. Ranjangnya, kamarnya halus. Batis ka sini. Ya kalo? Batis ka sini, tapi awak bahiring. Ya kalo? Nah, awak bahiring. Barabah bahiring kaya ini nah. Muhanya ka kiblat sini, awak sini hiringakan. Itu kalo? Awak dihiringakan, batis ka sini, muha ka sini. Muha lawan bahu nih ka sini apabila urangnya tuh kawa dihiringakan. Apabila urangnya kada kawa dihiringakan, maka nang ka sini, nang kadua, ni hukum nang kadua, kaya ini kalo. Nah, hukum nang kadua, batis arahkan ka kiblat, jadi di kapala itu banyaki bantal supaya muha dan dada sidin terarah ka kiblat, kada ka atas. Itu caranya maaturakan urang nang garing nitu sumbahyang. Ini nih. Berarti napa ya? Manganankan ya kalo? Nah, manganankan, bahiring arah ka kanan nang pas muha dan dada tadi ka kiblat. Itu nang paling afdal cara sumbahyang urang barabah dalam keadaan bahiring sidin. Allahu Akbar jar sidin. Baca, tundukakan kapala. Nah, waktu ropa, Allahu Akbar, baca Fatihah, Fatihah, qul ayat. Hanyar bila ruku, tundukakan kapala. Allahu Akbar. Kada kawa mun sambil batunduk ka awak, kada kawa. Kapala aja tundukakan, tundukakan. Samiallahu liman hamidah, tungakakan. Sujud pulang, dalami manundukakan nih, dalami sadikit daripada tunduk ruku tadi. Nah. Sujudnya pang, nah, dalami sadikit. Itu kalo. Tahiyatnya pang jar cagat biasa aja. Samiallahu liman hamidah. Baca urang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu aja. Ini dua macam itu aja. Batungak, batunduk, batungak, batunduk. Itu aja. Kaya ikam mangantuk tuh nah. Nah, banyak kada sumbahyang kadang-kadang nang garing, kasihan. Iih, mun nang abahnya umanya nang kada sumbahyang tadi dikadaakannya imbah sidin mati. Ini kada. Abah umanya garingnya kada kawa sumbahyang, imbah sudah mati sidin kada dikadaakan nah pulang. Kasihan ka naraka kuitan. Maka sakali kada sumbahyang, kada dikada, maka akan dimasukkan ke dalam api neraka 500 tahun. Ini 500 tahun di akhirat nih. Sehari di akhirat sama lawan 1000 tahun di dunia. Sehari di akhirat tuh sama hitungannya 1000 tahun di dunia. Di akhirat tuh panjang masa hari ini. Sehari di akhirat sama lawan 1000 tahun di dunia. Ini 500 tahun dimasukkan neraka gara-gara sakali kada sumbahyang. Apalagi berapa bulan garing kada sing sumbahyang. Sudah mati kada dikadaakan ulih nang kuitan, ulih nang anak. Nya kan mangkadaakan tuh bulih inya saurang, bulih diupahakannya ka urang lain dengan wakilnya dan izinnya untuk abah umanya. Nah, sumbahyang tuh bahiring ka sini dahulu. Itu kalo bahiring, awak dihiringakan. Nah, ini kiblat kalo ka sini, bahiring ka sini. Itu pabila sin kada kawa dihiringakan pang, sin kada kawa dihiringakan, ditahani kada kawa jua, pokoknya sakit sidin dihiringakan, batis arahkan ka situ. Jadi pas bahunjur barabah ka situ. Nah, jadi kaya itu aturannya. Jadi sumbahyang aja, garing kaya apa kah sumbahyang aja. Jangan diintingakan, bahkan pabila urang takada sempurna sumbahyang, urang takada apa, kada bisa sumbahyang, apa aja kebaikan kada berhasil, kada diterima. Tapi kalau sumbahyangnya diterima, sekecil apapun kebaikan tetap ada nilai dan harganya. Kalau sumbahyangnya bujur dan diterima, sekecil apapun ibadat tetap diterima. Tapi kalau ibadat sumbayang kadada nilainya, kada tagawi sumbayang atau kada diterima sumbayangnya, sebesar apapun ibadah yang lain tetap kada hasilnya, kadada manfaatnya. Makanya penting ibadah sumbahyang tuh. Makanya coba lihat, iblisnya mempengaruhi orang-orang nang aliran sasat tah. Iblis syaitan, iblis syaitan lah, iblis lawan syaitan tah mempengaruhi orang nang belajar aliran sasat nih tah. Ada lah inya mahawai maintingakan ibadat nang lain badahulu? Kada, musti nang dihawai nang diintingakannya masalah sumbahyang dulu. Dipadahakannya orang sumbahyang tu kulit aja, dipadahakan orang sumbahyang nitu kada apa-apa, maluasi luang burit aja. Nya musti sumbahyang lo. Kanapa? Karena bila sudah sumbahyang kada, habis lalu kebaikan itu kada manfaatnya. Calaka ai balajuran. Ini pengaruhnya di situ badahulu. Makanya jaku tak orangnya sudah madahkan. Kalau kita sabarataan manusia ini wajib husnudzan. Lah. Kita wajib lawan manusia ini, lawan makhluk Allah Ta'ala ini wajib husnudzan. Asli husnudzan tuh jangan manyakiti. Pertama, itu prakteknya. Pertama kita anggap, oh, makhluk ini baik berataan. Kecuali, nah, pertama kita anggap makhluk ini baik berataan, buktiakan dengan kada menyakiti. Itu husnudzan, ini bagus berataan. Ini jakano dasar kudu. Adapun kalau kita hendak mendekat orang, kalau kita hendak baparak lawan orang, kalau kita hendak mengawani orang, ini lihat dahulu, baik kada. Napa ngarannya? Nampak kada kebaikannya. Kalau kita hendak mendekati orang itu, lihat kebaikannya. Apabila orang itu baik, maka kita baparak. Apabila kada baik, kaina dahulu. Kaina dahulu. Tapi bagus saja pada orang untuk diparak, dilihat aja, tapi untuk baparak itu ada ukurannya. Kebaikannya itu kita, kebaikan nang nampak lawan kita, mungkin orang itu baik, itu nah. Orang itu baik aja, cuma kita kada melihat langsung lagi kebaikannya. Kaina dahulu. Aku menjelasakan ini nah. Jangan dipadahakan aku mamandir urang. Jangan dipadahakan manggibah urang. Aku mamandir kada batujuan urang. Arti gibah itu, misalnya lah. Aku nih misalnya manyambati di pangajian kaya ini nah, manyambati Parkan. Suparkan nih. Manyambati kaaiban Suparkan, basambat ngarannya, aku nih basambat ngarannya. Jaku Suparkan itu kaini, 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 kusambati. Nah, kusambat itu pabila inya tahu atau bila inya mandangar, inya supan atau inya sarik. Itu ngarannya ghibah. Tapi kalau kada batujuan kepada orang itu, itu kada ghibah. Sebuting. Nah, kemudian andai kata batujuan kepada orangnya, tapi orangnya itu kada merasa supan dan kada merasa, kada sarik jua, asa biasa aja inya itu, maka itu kada ghibah ngarannya. Kaya urang tah, misalnya mabuk di pinggir jalan. Misalnya Suparkan mabuk di pinggir jalan. Lalu kukisahkan, eh jako, Suparkan mabuk di pinggir jalan. Ujar kam, gibah itu. Ikam kada pintar ngarannya. Kadanya gibah pang, inya haja kada supan, inya saurang tah manggawi kadada parasaan supan, apalagi mun dikisahkan banar aja. Inya saurang nang mambuka kaaibannya badahulu. Itu kada gibah ngarannya. Arti gibah itu urang nang mempertahanakan kaaibannya itu, urang nang menutupi kaaibannya, kita mambuka, itu gibah ngarannya. Kan aku menjelaskan itu, Ahad tadi aku menjelaskan kalau itu kan masalah itu. Ada nang mengisahkan misalnya menganggap itu gibah, berarti orang tuh kada tahu arti gibah ngarannya. Berarti kada tahu, kada mengerti nang kaya apa gibah. Aku menjelaskan misalnya, jako, jangan kita itu, kita kada mengerti masalah Habib kada Habib, kecuali bubuhan Habib atau dipadahakan buhan Habib, kaitu kalo. Aku ada kalau mengisahkan kaitu. Kita ini kada Habib, kada tahu urusan Habib, kita ini kada Habib, kada tahu urusan Habib. Nang tahu Habib itu adalah Habib jua. Ya kalo, itu kalau ada madahkan. Kecuali itu Habib jua. Urang nih, misalnya, urang tuh Habib, kenapa jadi kita tahu Habib? Lantaran Habib jua madahkan. Mun kita nang kada Habib nini, kada tahu urusan Habib, kada kawa manilai urang tuh. daripadanya. Sama, kalau kita handak tahu orang itu baik kadanya, soleh kadanya, wali kadanya, hebat kadanya, lihat orang-orang nang baik kayapa menilai orang itu. Kita kada tahu orang-orang wali itu kecuali wali jua madahkan. Kita kada pinandu orang-orang soleh itu kecuali orang soleh jua madahkan. Nah, lalu aku dipadahkan manggibah orang misalnya, ka mana aku menyambat orang? Kada bisa, kada ada basambatan ke ngarannya. Berarti orang tu kada tahu gibah ngarannya. Nang arti gibah tu kada paham ngarannya. Arti gibah itu seseorang nang manguya kejahatan dan kamaluan orang, kejahatan nang orang itu malu dikuya, dikuyanya, lalu orang tu malu tahu atau sarik, itu gibah ngarannya. Mun urangnya kada malu, kada kamaluannya. Kaya urang tadi mabuk di pinggir jalan, lalu kita sambat, gibah lah? Kada, inya kada malu kalo tak. Urang nah mahutangakan duit nang babunga itu, lalu kita padahkan, itu rintinir ja kita. Gibah lah? Kadanya gibah, hari-hari inya managihi nitu di tangah urang banyak, kadanya gibah pang. Inya kadada malu kalo tuh memperkara nitu. Inya kada malu, karena inya kada malu kita kisahkan. Kalau kita padahkan ke orang, kada gibah ngarannya itu. Arti gibah itu sesuatu nang membuka kemaluan orang, kasupananan orang kepada orang nang lain, itu gibah. Sedangkan inya memperbuat kada supan, lalu kita kisahkan, itu kada termasuk hukum gibah. Coba belajar masalah di kitab tuh nang kayapa arti gibah, belajar dahulu. Nah, berarti kada alim ngarannya. Berarti kada alim, kada tahu nitu. Sidin wali jar. Kam jar siapa wali? Jaku jua jar. Berarti kam anggap diri kam wali itu. Karena la ya'riful wali illal wali. Tidak bisa mengetahui orang tu wali kecuali wali. Aku misalnya, jaku Suparkan tu wali itu. Berarti aku ni menganggap, berarti aku menyiarkan diri bahwa aku ni wali. Buktinya aku kawa mamadahakan orang, aku pinandu lawan orang itu wali. Berarti kita menampakkan diri bahwa kita tu wali. Makanya kita tu maumpati orang aja nang bagus. Jar urang soleh, soleh, umpati. Jar urang tu bakaramat, siapa nang diumpati nitu? Urang nang ahlinya, nang pinandu. Jar urang Habib, Habib, siapa nang madahkan Habib? Bubuhan Habib jua. Itu nang kawa diasi. Mun nang misalnya, jar urang tu Habib, siapa jar, urang mana jar? Tahu jar buhan Bakantan, Warik madahakan, itu kada kawa diumpati nitu. Aku ni baapik bapandir kalau dibahan urang gibah pulang kena. Itu Habib jar dihormati, kenapa jadi Habib? Jar siapa? Jar Habib jua. Nah, itu bujur ngarannya. Oh, itu soleh, itu orang alim, jar siapa? Oh, buhan guru-guru nitu nah madahkan. Urang soleh itu madahkan menghormati barataan. Oh, bujur ngarannya. Itu tidak bisa mengenal seseorang itu mulia kecuali orang itu mulia. Berarti hina lah orang tu apabila kada dianggap mulia? Kada, biasa ai, biasa aja sudah. Kalau kita kada tahu orang itu nang kayapa keadaannya, kita jangan menyakiti, itu tingkat husnudzonnya. Lah, ingatakan. Kalau kita kada tahu, kada jelas lawan orang itu nang kayapa orang itu, husnudzon kita tinggan kada menyakiti. Kada nang harus husnudzon itu harus memuliakan, harus memuji-muji, harus mengistimewakan, harus misalnya menganggap orang itu bakaramat wali, kada nang harus kaya itu, kada. Tinggan kada menyakiti aja toh, sudah hukum husnudzon itu. Untuk umum. Itu caranya. Cuma hibat jua. Pinandu lawan wali, wali kalinya lah hibat jua. Ada kita tuh kada, kalau bahari kam kakanakan lah. Bahari tuh. Di Martapura tuh bahari. Kita nih Martapura, jadi sambatan Martapura nih mangaji Martapura pang. Patukan kita bahari, patukan kita dahulu, kita melihat guru. Mudah kanan ikam. Patukan kita dahulu, kita patukan kita guru. Nya wadah guru tuh dulu majelis sidin tuh banyak nang datang. Jadi pabila guru tuh lah, nya macam-macam kena caranya guru tuh. Sidin tuh bukan memilih-milih itu apa, karena sidin paduman kalo. Pabila sidin misalnya orang itu nampak kejahatan dan kesalahannya, lalu sidin berpura-pura untuk menghargai, lalu orang terbawa kena, kasihan orang tertipu. Kada mau sidin, makanya sidin tegas, kalau guru tuh tegas. Pabila orang itu saleh, orang itu mulia. Bahari Habib Muhsin tuh. Bahari di Sakumpul tuh Habib Muhsin, orangnya pakaian sederhana. Habib Muhsin pakaian sederhana, kada bebulang kaya ini, kupiah karas aja sidin. Pakaian sederhana. Tapi pabila acara lawan guru, suruh sidin baca Fatihah. Suruh sidin kena baca doa. Duduk suruh sidin batatai sidin. Bila kadada tamu nang tuha nang lain. Nah, berarti, oh, itu hibat karena guru menghormati, memuliakan, dihargai, dimuliakan. Kaitu bahari kami urang-urang dahulu mengaji itu paduman kaitu. Ada jua datang bahari Martapura tu bulang ganal, jam, bejubah. Guru sidin badiam aja, manyuruh kada, menyalami kada sidin. Manyuruh kada besalaman, manyuruh baca doa macam-macam rawi kada jua, menyalami kada jua, sidin bulik ka rumah kada dibawa sidin ka rumah jua, biasa ai dah nang lainnya melihat. Artinya menyakiti kada, apa kada, biasa ai karena guru mah kaitu jua. Nah, itu ngarannya beguru. Nang kaya apa guru, kaitu kita turuti. Mun nang guru ka hulu, saurang ka hilir, itu kada beguru ngarannya. Itu bemusuh ngarannya. Kaitu dahulu paduman. Ini banyak lah datangan kam situ Martapura tu. Ada kena tuh nang disuruh sidin jadi imam, ada. Kaya Habib Abdurrahman. Aku ingat dulu Habib Abdurrahman. Jadi aku tuh lawan Habib Abdurrahman tuh menghormati, memuliakan banar. Habib Abdurrahman nang bebacaan wadah kita sini nah. Nang rajin ada sebulan sekali. Wahini kan kada kawa lagi, sidin garing sudah. Nang semalam bulan tadi kah ada sini. Nah, aku waktu sidin hadir wadah guru, aku melihat guru menghormati. Datang sidin bahari, datang bebacaan di Pamangkih. Datang bebacaan ceramah di Pamangkih, singgah acara pengajian guru di Sakumpul. Singgah duduk diparakakan guru lawan sidin. Kemudian tuntung pengajian bawa sidin pulang ke rumah sidin. Dimakani sidin, dipandiri sidin, apa. Sidin kada turun, ditugasakan sidin, padahkan sidin, Habib Abdurrahman tuh jadi imam. Nah, karena guru menghormati, guru memuliakan, kita maumpati. Karena kita kada handak tapisah lawan guru. Jadi siapa nang dihargai, nang dihormati guru, kita hormati. Kabila guru badiam, kita badiam jua. Pabila kita kada anu pala kada. Nah, kalau kita pang misalnya guru biasa saurang malah manganalakan lawan guru, tu guru hibat banar tu jar. Pian kada tahu aja. Bungulnya nenek. Kada usah baguru ngarannya mun pahibat pada guru nitu. Kan kaitu dahulu kami paduman. Bahari pulang haul di Kalampayan tu kan. Kalampayan tu ulama takumpul sa-Kalimantan Selatan nih. Oh, Kalampayan kan indungnya kalo. Kalampayan asal kalo hadir takumpul. Ada tahu sih guru siapa kah apa kah, ada tahu jua kita. Sidin tu bejas pak datang. Bejas, bebulang, bulangnya kuning anunya nih, surban kuning tu di bulangan sidin, bejas. Lagi guru Sakumpul kada datang, oh, urang menghormati. Datang guru. Ini sebenarnya datang, cuma biasa aja. Nah, jadi guru-guru nang lain nang maumpati, nang belajar lawan guru biasa aja. Kanapa? Paduman guru. Guru pun sidin kada bisa, kada menilai orang, kalau kada menilai orang kaya apa pun kecuali sesuai dengan aturan agama, sesuai aturan cara-cara orang-orang saleh nang dahulu. Nah, itu sidin. Sidin badiam, badiam barataan. Sidin menghormati, menghormati barataan. Sidin memuliakan, muliakan barataan. Aku ingat arwah kai bakisah, arwah kaiku bakisah. Nah, jadi bahari lah, ayah Guru Jarkasi tah. Ayah Guru Jarkasi itu bahari maangkat kuitan kala arwah kaiku tah. Maangkat kuitan. Jadi ayah tanum pada arwah kaiku, tanum. Ayah tu tanum pada arwah kaiku. Maangkat kuitan sidin. Jadi arwah kaiku ni pabila batamuan ayah, ayah datang ka sini ka rumah bailang atau acara apa rajin, basalaman biasa ai, ayah ja mancium tangan. Arwah kaiku ni biasa ai, karena kan pertama ini tanum dan kedua anak angkat. Babaya acara di Martapura. Acara di Martapura. Guru ada, waktu itu guru lagi di keraton, guru hadir, guru ada, guru-guruan banyak. Arwah kaiku tu ada jua, arwah kaiku ada jua, arwah kaiku ni ada jua, guru-guru ada jua, guru-guru ada jua, ayah ada jua. Malihat ayah basalaman lawan Guru Sakumpul, lawan guru lagi di karaton, ayah mancium tangan guru, guru mancium tangan jua. Mulai waktu itu nah, arwah kaiku mancium tangan tarus kalau ayah tuh, walau anak angkat, walau tanom. Kanapa? Guru sidin mahormati. Nah, itu sidin. Secaranya. Jadi urang dahulu tuh bagus aturan baguru, apa haja kalakuan baguru. Kita kada manyambat siapa-siapa lah, kada manyambat siapa-siapa. Jadi padahakan kena aku manggibah urang, jangan. Kada paham tu arti gibah ngarannya. Cuma mengisahkan cara urang dahulu aja, mengisahkan cara urang dahulu. Habib Anis gitu lah. Habib Anis tegas jua, Habib Anis. Habib Anis di Solo tuh. Sini kaya itu. Ada urang no, sidin berpaduman pada syariat. Urang dituhakan urang, diistimewakan urang, datang lawan sidin. Salaman, besalaman, tang urang banyak. Urang parhatiakan, dikira urang Habib ni menghormati banar, bahimat jua. Soalnya besalam sidin biasa ya sidin, malah kada diperhatiakan sidin. Bepandir-pandir ya, cuma ya acuh aja, biasa aja tuh. Karena ini bahaya, kena urang melihat pedoman seorang kalau sedangkan urang ini kada sesuai dengan syariat. Kena tatipu urang. Urang-urang tuha-tuha kaya itu memang pandangannya dengan aturan-aturan syariat supaya jangan sampai, nah, lain urang nang kedudukan majzub tu lain. Urang majzub nang wali-wali majzub tu lain kisahnya. Itu kadada akal basyariah ini, kadada akal basyariah nang kamanusiaan ini, itu lain kelasnya pulang. Itu ada aturannya itu. Kan kaya itu urang dahulu. Di mana haja, kada nang Guru Sakumpul haja cara kaya itu, kada. Setiap aulia, urang-urang saleh kaya itu. Mereka memandang manusia itu dengan pandangan syariat. Lah, pandangan dengan pandangan syariat. Siapa nang pantas sakadar, siapa nang, oh, ini urang pantas sakadar dibaiki, biasa haja. Oh, ini bukan sakadar dibaiki, tapi harus dihormati, dimuliakan. Oh, ini bukan sakadar parlu dihormati dan dimuliakan, tapi harus disayangi, harus dikuati hubungan. Ada di urang. Di mana, kaya apa maukur itu? Ya, dengan syariat. Dengan syariat. Kita ini kada tapi mengerti masalah syariat, syariat nang menyatakan keadaan seorang itu, mengikuti urang aja kita. Mengikuti urang aja. Ikam rusak kena, rusak. Apabila, makanya aku sudah Ahad tadi kubicarakan, ada kalau kasetnya. Kalau kita lah terpengaruh hati kita dengan urang ahli dunia, maka kita jadi urang ahli dunia. Apabila kita terpengaruh hati kita dengan ahli maksiat, maka kita akan jadi urang ahli maksiat. Apabila hati kita terpengaruh dengan orang nang panipu, kada sesuai dengan syariatnya Allah, maka kita akan terjerumus daripada golongan itu. Jar siapa? Ujar Rasulullah. Ujar Nabi napa? Al mar'u ma'a man ahabba. Seseorang itu kaina dikumpulkan dengan orang-orang nang dicintainya. Kita mencintai orang-orang nang ahli dunia, kita jadi ahli dunia. Kita takumpul ahli dunia, kita takumpul lawan orang-orang nang keluar dari syariat agama, berarti kita akan takumpul itu. Itu hadis Nabi. Tapi mungkin ada orang-orang nang beri keahlian kaya itu, ada. Jadi kita kada mengerti, orang kada mengerti itu kada menggawi, kada salah, ya kalo. Makanya orang tuh seadanya aja, ya sekadar kada menyakiti aja tah. Oh, ini orang ini apa? Ahli dunia. Oh ya. Bagi inya cocok aja mungkin, tapi bagi aku kada cocok. Oh, ini orang apa? Oh, ini orang ini andalannya jin, andalannya sahabat-sahabat nang kaya itu. Urusan dunia aja. Oh, ini sekadarnya aja. Karena apa? Karena orang nang hatinya kepada makhluk, andalannya kepada makhluk, berarti sudah kurang kuat hubungannya dengan Allah. Oh, ini sekadarnya aja jua. Kada akan menyampaikan hati kita dan diri kita kepada Allah. Oh, ini orang akhlaknya, kelakuannya sesuai dengan aturan Allah, hatinya bujur-bujur terfokus khusyuk kepada Allah. Oh, ini harus dipegang karena orang ini menarik kita kepada Allah. Mana ada janjang, ada aturannya itu. Jadi kada bisa keluar daripada pandangan syariat, kada bisa keluar. Harus ukuran hidup kita ini dan ukuran siapapun itu ukurannya dengan syariat. Lah, dengan syariat. Itu ukurannya. Itu bisa ada hal-hal nang di luar daripada syariat itu bisa, tapi itu kada rata seberataan, kada. Kalau misalnya jangan maitirat jar, urang wali itu bisa aja di luar pada syariat. Nah, itu ada aturan pulang. Dan itu kada selamanya kaya itu. Sewaktu-waktu darurat dan ini lebih penting ini, ini nang digawi. Ada nih tuh, itu ada aturan. Jadi kalau orang handak, kita handak melihat orang itu baik, lihat orang-orang nang baik kaya apa pandangan orang. Orang-orang nang baik tuh kaya apa pandangan orang nang baik tuh lawan orang-orang itu. Mun sekadar kita baraja menilai, berarti kita baiklah sudah. Nah, orang-orang baik tuh pang jar, kenapa jadi menilai orang baik? Orang itu dipadahakan oleh gurunya atau dipadahakan oleh malaikat. Kan kaya itu kalau jar, apabila Allah mencintai akan hambanya, maka Allah bahabar kepada Jibril. Jibril bahabar kepada malaikat nang lain. Malaikat nang lain bahabar kepada orang-orang nang dicinta, kepada orang-orang nang beriman. Lalu dibisiki Jibril, dibisiki malaikat, eh, jar malaikat, Allah cinta lawan orang itu. Malaikat berataan cinta, lalu inya cinta lawan orang itu. Karena orang itu cinta, maka orang-orang nang beriman nang lain mengikuti jua cinta. Nah, jadi makanya pedomannya nang pas itu, lihat orang-orang nang saleh, orang-orang nang kuat imannya, kaya apa pandangannya dengan orang itu. Kaya Guru Sekumpul tuh. Kenapa kita luar biasa menghargai, memuliakan, mengistimewakan, membanggakan sidin? Kenapa? Kita melihat di samping kita tahu kisahnya sidin mengaji cangkal, belajar rajin, kemudian berdakwah sampai akhir hayat, ibadat sidin siang malam, dengan harta sidin pemurah, akhlak sidin bagus, mulia, hubungan dengan Rasulullah zahir batin. Di samping kita tahu kisahnya kaya itu, kita melihat pulang orang-orang saleh memuliakan sidin. Orang-orang hebat memuliakan sidin, menghormati sidin, mencintai sidin, jelas sudah kemuliaan sidin. Ada sembarang. Nah, jadi kita menghormati kaya itu. Tapi ngatakanlah, kalau kita menghormati, kita memuliakan guru kita. Kita tuh memuliakan Guru Sekumpul, menghormati Guru Sekumpul, maistimewakan Guru Sekumpul, mengguruakan Guru Sekumpul. Jangan menghina kepada orang-orang nang lain, kepada ulama-ulama nang lain. Jangan, karena guru kada kaya itu akhlak sidin. Guru menghina kepada kalakuan nang keluar daripada syariat. Tapi sidin kada pernah menghina kepada orang nang hidup berdasarkan syariat. Nyatakan. Ada orang nang memuliakan guru tapi menghina kepada orang alim nang lain. Ini salah ngarannya. Itu memalukan guru. Malu guru melihat orang-orang nang kaya itu. Makanya Rasulullah, jar Guru Sekumpul jua dahulu, Guru Sekumpul. Jar Guru Sekumpul, jangan kita menangisakan Rasulullah, jar sidin. Jangan sampai hidup kita menangisakan Rasulullah. Kenapa tangisan Rasulullah? Malu di hadapan Allah karena umat ini kada bagus kelakuan. Apabila kita kada baik kelakuan, apabila kita hidup dalam maksiat, sedangkan Rasulullah sudah berada di hadratnya Allah. Rasulullah malu di hadapan Allah karena mendengar, karena melihat umatnya maksiat kepada Allah, sedangkan Rasulullah sudah berhadap dengan Allah. Kaya itu jua kita lawan guru kita. Pelajarilah dan turutilah cara-cara dan akhlak guru kita. Jangan sampai kita memalukan guru-guru kita di hadapan Rasulullah, di hadapan orang-orang saleh nang lain, di hadapan Allah Ta'ala. Di antaranya paling Paling anti guru kita itu menghina kepada orang-orang nang soleh-soleh dan orang-orang nang, apalagi lawan duriat Rasulullah. Luar biasa sidin menghargai. Lawan duriat Rasulullah luar biasa sidin memuliakan. Siapa nang mengenalkan, siapa nang mengajarkan, siapa nang mengajarkan cara akhlak kepada duriat Rasulullah dan mempraktikkan cara dan akhlak kepada duriat Rasulullah di Martapura tu bahari? Nang jelas guru-guru nang lain mungkin ada jua, cuman nang menonjol banar Guru Seman Mulia lawan Guru Sakumpul, Guru Haji Ibad. Nang lain tu mau memuliakan jua, menghormati jua, karena sidin itu tokoh, jadi sidin dipandang banar. Lalu sidin kelihatannya nang membukanya itu. Jadi kalau Guru Sakumpul kadada istilah permusuhan dan kebencian dengan duriat Rasulullah, kadada. Menghormati, memuliakan. Anum kaya apa haja, kakanak kaya apa haja, sidin mencium tangan duriat Rasulullah. Itu akhlak sidin nang kita lihat tah. Itu. Jadi kadada guru itu ada kebencian dengan duriat Rasulullah. Sidin nang menampakakan tah adab akhlak nang mulia terhadap duriat Rasulullah. Sidin, Guru Ibad, Guru Seman, guru-guru nang lain kaya itu jua. Guru-guru kita di Martapura tu kaya itu jua dahulu. Dipraktikakan banar. Cuma karena sidin jadi panutan, sidin nampak kaya itu. Jadi mun kita kada bagus hubungan dengan duriat Rasulullah, kalau kita nih kada bagus hubungan dengan duriat Rasulullah, berarti kita kada mengikut cara guru kita. Guru kita orang nang baik hubungan dengan duriatnya Rasulullah. Sidin membantu. Aku pernah dulu menjadi perantara menjualakan tanah sidin. Hagan apa? Sakalinya hagan manukarakan syarifah nang kada bisi rumah. Hakun di sidin dijual. Aku jadi perantara dahulu menjualakan tanah sidin, ingat banar harganya 100 juta. Kita jualakan tanah itu, sakalinya duitnya itu sidin hagan manukarakan syarifah rumah. Syarifah ini kada bisi laki lagi, hidupnya menyiwa aja rumah, tukarakan sidin. Nah, hakun menjual harta sidin, sidin demi membahagiakan duriat Rasulullah. Nah, malam Jumat, malam Senin, sidin saurang maunjuki amplop bahadiah. Jadi itu tradisi guru-guru kita terhadap duriat Rasulullah, maamploki, mahadiahi itu tradisi guru-guru kita dahulu kaya itu. Guru Seman Mulia, guru siapa ngarannya? Guru Sakumpul, Abuya, Guru Sukri itu kaya itu jua. Itu tradisi ya sudah. Jadi kita nang kaya itu karena mengikuti, menjalanakan cara guru kita. Nah, itu caranya. Jadi jangan sampai kita memuji, membela, mengistimewakan guru kita, tapi memusuhi daripada duriat Rasulullah. Jangan. Karena guru kita kada mau kaya itu. Kan ada jua nang salah paham kadang-kadang lah. Bahari tuh ada. Ada bahari di Banjar tuh ada habaib nang salah paham, tamakan habar urang aja. Sampai lawan guru tuh dulu model kada cucuk tuh sedikit. Lalu ada nang malapurakan Habib jua nih. Aku Habibnya itu bakisah. Jar Habib, arwah marinaku bahari, jar sidin. Habib nih, arwah marinaku bahari tuhuk menyambati abah guru kaini, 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 karena sidin salah paham, karena mendengar habar urang aja. Kusampaiakan nih lawan abah gurunya. Abah guru, Habib tuh marina ulun minta ampunilah, marina ulun tuh menyambati. Kada papa, jar sidin. Aku sedikit habaib-habaib duriat Rasulullah itu kadada istilah salah, jar sidin, lawan aku. Karena aku sidin cinta, lebih cinta kepada mereka itu. Jadi kadada istilah salah lawan aku. Kan kaya itu sidin. Apalagi nang kada maanui sidin. Nah, malah imbah sudah bahabar, nah pian kena tulung Bib ai datangi marina pian tadi. Nah, ini ulun mambari, kirimi sidin pulang duit, tapih, macam-macam. Nah, pada Habibnya nang asal salah paham tadi, babatamuan sidin, rami ai pulang. Karena kadang-kadang kan tabawa pandir aja. Kan kaya itu akhlak sidin supaya ikam tahu tah. Luar biasa sidin, itu akhlaknya guru kita, kaya itu caranya. Sampai Guru Sakumpul tuh nikah pertama, ikam tahulah, turunnya di rumah Habib Zain. Turunnya nang mengganding nah, Habib-Habib nang tuha-tuha tuh. Kada pernah majelis sidin itu kosong daripada duriatnya Rasulullah. Kada pernah. Belajarannya pabila ke pabila ada tarus. Jadi kita dilajari, guru melajari kayak itu dulu. Makanya sampai bahari itu, bahari itu sampai pernah belajaran nang hari berapa hari nang manakib, manakib, manakib habaib aja dibaca. Daripada saking cintanya dan melajarinya kita, sidin melajarinya kita cinta lawan zuriat Rasulullah tah. Sampai ada berapa hari ini tuh manakib Habib-Habib aja dibaca. Jadi itu ajaran guru kita tuh kayak itu. Hubungannya dengan zuriat Rasulullah, hubungan beliau dengan Rasulullah luar biasa. Bagi duit sidin sorang bagi. Kada nang ada kita mano, misalnya tuh lah, kita bakirim mana, ada ini sidin sorang. Sidin sorang bagi nah. Apalagi mun guru kita tuh sudah kan, guru kita kan sudah, guru kita nih, Guru Sekumpul sudah wafat kalau, ya kalo? Takumpul kada sidin lawan Nabi sudah? Takumpul sidin lawan Nabi. Sidin takumpul lawan Nabi sudah, takumpul lawan Fakih Mukaddam sudah, takumpul lawan Imam Muhajir sudah, takumpul lawan urang-urang habaib-habib nang tuha. Kita nang mangaku guru nini, kita nang mangaku murid sidin, sakalinya kada senang lawan juriat-juriat urang itu, kada malu lah sidin kena di hadapan urang itu. Kada malu lah di hadapan datu nininya, duriat sidin itu, sidin malihat murid kaya ini, sedangkan sorang di hadapan datu nininya nang hiba-hiba. Itu jar guru jua dulu, jangan malukan Nabi jar sidin. Kalau pang misalnya anggapan kita, oh itu kada ada hubungan lagi jar, itu situ. Nah, guru jua dulu ada bakuya. Ujar sidin, jangan malukan Rasulullah. Kadang-kadang Rasulullah tuh banyak menangis dalam kubur karena melihat umat ini kada kakaruan, gawian kada baik, malu sidin lawan Allah Ta'ala melihat umat nang kaya ini. Nabi Adam ya. Bisa lah mendengar Isra Mi'raj. Nabi Adam manulih sebelah kanan gembira, manulih sebelah kiri menangis. Kanan melihat anak cucu nang jadi nabi, rasul, wali-wali, jadi urang beriman. Tulih ke kiri menangis karena melihat anak cucu nang jadi kafir macam-macam nitu nah, menangis. Han, malu jua lah, tatap aja ada hubungan. Nah, itu supaya kita tahu tah. Jadi kadada antara guru dengan, antara guru kita itu dengan zuriat Rasulullah berseberangan, kadada. Saling menghargai. Duriat-duriat Rasulullah, habaib-habaib pang bahari lawan sidin, oh, menghormati, memuliakan. Kenapa jadi memuliati, menghormati, memuliakan? Kenapa? Oh, ini tukang bawa, tukang sebarakan di datu saurang, tukang bawa di datu saurang, tukang besarakan di datu saurang, handil besar dalam perjuangan datu saurang, lalu menghargai, lalu menghormati. Karena ini termasuk urang nang dicintai datu saurang, lalu menghormati. Supan kada menghormati urang nang dicintai datu saurang. Kaitu pandangan urang tua-tua bahari. Nah, jadi sama-sama bahari itu menghormati, muliakan, rami jadinya. Mananya tadi bacaannya? Tapi tahu kita akhlak-akhlak nang kaitu, kita banyak nang kada tapi mangarti lagi kini. Mun kada dikisahakan tuh nah, tuh akhlak-akhlak urang tuha dahulu. Sidin kada mau baca doa maulid itu, Guru Sekumpul tuh kada mau baca doa maulid selama di situ ada Habib nang bisa membaca. Mau. Kecuali bahari ada Guru Seman, Guru Seman Mulia, karena Guru Seman kan mana paguruan sidin, mana marina sidin. Nah, habaib pang lawan Guru Seman memuliakan berataan, mengistimewakan, menyuruh jua berataan pulang. Hanyar ai. Bisa bahari kam di Sekumpul tuh lah. Aku melihat lagi pengajian lagi di rumah, langgar belum tuntung. Bahari itu ada Habib siapakah? Guru Seman lagi hidup. Nya di Guru Sekumpul tuh titilamannya lagi Guru Seman, ada banyak muatannya, berdua aja Guru Seman, Guru Sekumpul. Lalu waktu itu ada Habib. Jadi mun batiga kada muat nih. Lalu Guru Seman menyuruh Habib ini, Habib ini menyuruh Guru Seman. Habib ini sampai tunjulan, akhirnya dicabut sama sekali tilamnya, kada jadi dipasang. Nah, daripada urang sama-sama menghormati, menghargainya tuh. Sayang bahari sidin, sidin urang barataan. Dan kita dapat berkah sidin tu lah. Cuma kita pun dengan habaib, dengan duriat Rasulullah itu, bilanya kita cinta, aku Habib jua malajari pulang, Habib jua malajari. Pabila kita cinta lawan Habib, lawan duriat Rasulullah itu, jangan sakadar dicium tangan, jangan sakadar diperhatiakan urusan dunianya aja, duitnya aja, atau akhlaknya aja, tapi perhatiakan akhlak nang kurang pantasnya jua diberi pemasukan jua. Bib, jangan kaini, Bib. Pian malu, Bib ai, datu pian kena di hadapan Allah Ta'ala. Malu datu pian, supan datu pian kena, manangis datu pian kena malihat keadaan pian kaini di hadapan Allah Ta'ala. Jadi pian jangan kada sumbahyang, jangan kada mangaji, jangan bapipinta, jangan kalakuan kada bagus, karena datu pian malu kaina di hadapan Allah Ta'ala. Ulun sakadar beri pemasukan aja karena kecintaan ulun lawan sampian. Beri pemasukan itu, urang cinta tu kada handak meliatakan calaka, kada handak meliatakan jadi bahan pandiran urang nang kada bagus. Itu cinta ngarannya. Beri pemasukan itu. Adapun kita, tasarah aja kalakuan sidin kaya apa kah. Nah, adapun sidinnya pulang harus jua mikirakan, aku ini kada sakadar hidup untuk, aku ini kada sakadar aku haja, tapi di mukaku, di atasku ada Rasulullah nang sudah berada di hadratnya Allah. Kayapa sidin mamandang aku kalakuan nang kurang bagus kaya ini kena lawan Allah, malunya lawan Allah. Aku mamalukan datuku, aku mamalukan Rasulullah, aku manyupanakan datuku. Kayapa aku nilainya kaina di sisi Allah Ta'ala? Harus tahu kaya itu pulang caranya. Makanya habaib-habaib itu belajar mengaji, mengaji sidin adalah menggembirakan Rasulullah. Sidin lebih menggembirakan, menyenangkan Rasulullah. Makanya habib-habib tuh mengaji satumat kah? Misalnya kita melihat habib tuh lah mengaji satumat aja, kada kaya urang nang biasa ini mengaji banar, mengaji satumat aja, lalu mulia banar, wajar aja. Kenapa jadi wajar aja? Oh, urang hibat sudah, urang langkar tuh mandi satumat aja, makin babungas, wajar aja. Mun saurang kada langkar ni habis kusuk bahimat dulu. Hanyar nang pina bataga. Nang penting hakun bagus kaya itu nah. Ini kan banyak kita habaib nih. Santri-santri nih banyak jua lah habaib. Santri-santri banyak habib. Nah, jadi habib-habib mengaji itu umat Rasulullah bangga, senang sidin melihat umat sidin hakun baibadat, hakun mengaji, apalagi melihat anak cucu sidin langsung. Luar biasa sidin gembira dan bangganya. Makanya kalau handak lebih mulia, kalau handak mengangkat derajat kita, kalau kita handak diangkat Allah derajat di sisinya dan handak disayangi Allah dan Rasulullah cinta, berperilakulah perilaku nang bagus. Apalagi duriat Rasulullah lebih lagi nang kaya itu. Karena untung kada bisa dikahandaki jadi duriat Rasulullah, kada bisa. Kalau pang misalnya siang malam bakawan Habib, jadi Habib, kada mau. Kada kaya panau kawa manular-nular. Kada. Masalah duriat kada kawa batutularan. Kada kawa dikahandaki, kada kawa. Jadi untung kalau sudah duriat Rasulullah itu kada bisa dinilai lawan apapun. Dunia dan isinya kadada artinya kalau sudah saurang jadi duriat Rasulullah. Kenapa? Dunia dan isinya ini kada menjamin masuk surga. Adapun duriat Rasulullah ini dapat jaminan dari Rasulullah untuk dapat syafaat sidin masuk ke dalam surga lawan sidin. Itu luar biasa nikmat. Makanya wajib disyukuri. Luar biasa keistimewaannya itu kalau syukur. Nah, itulah. Ini banyak kan, alhamdulillah nih. Duriat-duriat Rasulullah belajar beberapa orang sini. Nyatakan, Bib ai. Yang penting kawa alim dulu. Lebih bagus kalau jadi ulama tuh duriat Rasulullah. Karena ini mawaris sabukuan. Awaknya warisan Rasulullah, ilmunya warisan Rasulullah. Sabukuan. Kita nih napa? Kita mengharap syafaat sidin aja. Mun habib-habib nih aliman jadi urang soleh, habib nih aliman sabarataan, lalu jadi urang-urang nang berjuang di agama, kita mengharap sidin aja. Walau bisa melajari, tapi tetap kita mengharap syafaat-syafaat sidin aja. Karena sidin lebih afdal daripada kita. Kita handak baik lawan Rasulullah, baiki duriat Rasulullah. Nah, ada hadis Nabi. Ini kada ampihan kita, jam berapa malam ini ampihan nih? Tahu aja lah. Ada ikam hadis Nabi, ujar Nabi, ujar Rasulullah, barang siapa berbuat baik terhadap anak cucuku, inya kada membalas, aku nang membalas. Nabi nang membalasnya. Kita memberi makani lawan duriat Rasulullah nih. Misalnya, kita maungkusi, kita memberi makani, kita melajari, sakalinya sidin kada tatahu lagi, acuh aja lawan kita. Rasulullah nang membalasakannya. Rasulullah membalasannya dengan apa? Dengan syafaat sidin. Nah, itu untung. Ada hadis Nabi itu. Ada ingat banar Arabnya tuh, bacaannya kayak itu. Dan sunat baginya mengerjakan ihtiyat. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu mengampuni segala dosa kesalahan kita. Seibu bapak kita, sahabat kita, sahabat haji kabul dunia akhirat, mati pada masuk surga bi ghairi hisab. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan kepada kita kebaikan zahir dan batin, selalu menjauhkan daripada maksiat zahir dan batin, selalu mengabulkan hajat dunia maupun hajat akhirat. Dan mudah Allah Subhanahu wa taala selalu menjadikan hati kita cinta kepada orang-orang yang dicintainya, kepada makhluk-makhluk yang dicintainya. يا آل بيت النبي السيد العرب، لكم مددت يدي ففرجوا كربي. يا آل بيت النبي سيد العرب، لكم مددت يدي ففرجوا كربي. ما دمت بين يديكم يا سيد الحجرات بين أنتم حياتي، أنتم حياتي إذا شاهدتكم حضرت. أنتم حياتي إذا شاهدتكم حضرت، وإن حجبتم، وإن حجبتم.